На месте этих раскопок недалеко от села Ислям-Терек, Кировское, раньше располагалось старинное кладбище. О том, что его разворотили, стало известно 2 недели назад. Археологические работы случайно увидел пастух. Возмущенным местным жителям сообщили, что здесь будет проходить водопровод в сторону Керчи и Феодосии. Bu eñ yaqın toçka, прямой deyler olar. Birinci sefer men kelgende olar asıl menden laf etmege istemediler. Dediler, qorqma, biz bu taqletlerni, skeletlerni paketlerge qoyıp saña qaytarıq dediler. Soñ dediler, biz ükümet adamıyıq, senden laf etmege iç bir sebep yoq dep, bile laf eter ediler, cemaat kelmezden evel. Археологи загрузили найденные здесь человеческие останки в мусорные пакеты и увезли якобы на исследование. С тех пор на место раскопок они не возвращались. По словам местных жителей, археологи вырыли уже около 100 захоронений. Большинство из них мусульманские. Поначалу археологи убеждали людей, что захоронение древнескифское и к крымским татарам не имеет отношения. Но о том, что захоронения именно мусульманские, свидетельствует целый ряд признаков. Bunda adamlarnıñ taqletleri, skeletleri yata edi, musulman skeletleri, qolları tura, soñ omuzları, sağ omuzı qıbla tarafa baqa, yüzü de qıblağa baqa. Siz de özüñiz de kördiñiz ki, qabirlarda nasıl bizim mevtalarımız yata. Musulmanlar adetleri, urf adetleri boyunca bular hepsi ana, defin etildi. Allanıñ rahmetinde olsunlar. Известно, что на этом месте ранее располагалось село Унгут, населенное преимущественно крымскими татарами. Сейчас от него осталось только несколько колодцев, спрятанных где-то среди деревьев. До 1948 года село, которое здесь располагалось, называлось Унгут. В 1948 году после депортации крымских татар его переименовали в Мучное, и ориентировочно в 60-70-е годы оно исчезло, потому что в 1977 году село Унгут уже числится в списке упраздненных. Местные жители убеждены, на найденном археологами кладбище были захоронены жители Унгута. Bizim ecdatlarımızın, baba dedelerimizin köyü Ungut köyü. Belli temeli 700 yıldan kele. Ungutlar bir zamanları işte öyle bir qabile olğan. Tap etnogenez, Qırım tatarlarınıñ etnogenezinde iştirak etken bir toplam. Tek Qırım tatar degil, türkiy halqlarınıñ. Местные жители недоумевают, почему водопровод должен проходить именно через кладбище, ведь его можно было обойти, как это делалось, например, при строительстве трассы Таврида. Ведь о том, что здесь есть старинные захоронения, было известно всегда и местным жителям, и местным чиновникам. Да, Украина zamanında голова сельсовета dan biz kelip, qoy soyıp, dua yapıp, buralarnı, bu kurganlarnı, Ungut köyüni biz bile edik. Bunı Kirovskiy rayonda bu kurganda haberleri bar edi, olar kitaplarını yazdı ve olar esalet bu kurgannı bilip, Ungut köyüniñ mezarlığı olğanın, esalet bunı kelip qazdılar. İşte bu köy kartalarda tarihiy karta kibi bütün yerde bar. Biz bu topraqlarnı sorağan edik. Bu baba dedelerimiz toprağını beriñiz, bu право наследия, мы будем здесь сельскохозяйственные работы проводить degende bizge отказ yaptılar, что это здесь находится археологические ценности, здесь находится она памятник археологии dep bizge terk ettiler, bermediler. Amma özlerine köre ne yapalar. На место раскопок для беседы с местными жителями приехали представители Госкомнаца. В результате приняли решение работы приостановить, но лишь на неделю. Кругом, вот посмотрите, по кругу пустое место, здесь ничего не осталось. Где-то два колодца есть вот рядом, и все, пусто. 1 градус, мы видим экскаватор вдали, он идет прямо сюда, на это погребение. Ну, 1 градус отклониться, и можно пройти вон там мимо. Ну нет, первый же день, тогда кандидат наук приходила на встречу к нам, она сказала, это очень большие деньги, это очень дорого, и это годами надо для того, чтобы переделать этот проект. Qırım boyu öyle bir vaziyet oldı. Yavaş yavaş agitatsiya kete. Qırım tatarlar kelmeşekler. Mongol tatarlarınen beraber keldiler. Bunda da o togunda peydalandılar. А, коренной degende, да что вы, что вы, коренной başqalar, grekler bar, başqalar bar. Alla saqlasın. Biz bunda asırlar boyu yaşadıq. Mezarlarımız, köylerimiz onı köstere. Yavaş yavaş arheologik yolundan, başqa yolundan yoq etmek peşindeler. Onı olar yapamazlar. Menim menimce bu saylavlar keçken soñ, bir vaqıt keçken soñ, olar bu belki qazmağa bile niyetleri bardır diye düşünem. Biz añlayıq, olar bizim mezarlıqlarımızı, camilerimizi, quyularımızı esalet sürteler, yoq eteler. Yarın o bir kün diycekler, bu Qırımda tatarlar yaşamadı, bunda danğalaqlar yaşadı, grekler yaşadı diycekler, armânlar yaşadı diycekler. Местные жители намерены контролировать ситуацию с раскопками. На месте захоронения они прочитали молитву в память об умерших и с надеждой на то, что старинное кладбище все-таки удастся сохранить.